See this auntie o. Dem dey chop 650 bread only in the morning. What? He never fat, say he be. Ah, see me. Him mama go talk say in the night, dem go don sleep. He go dey make eba one plate. Jesus. Only him dey chop am. Na crime. No, no. Okay, I no know abi na big crime. You dey chop o. Na crime. You no dey, why you never fat? Check out, check out. Check out. Omo, now my clients gone, go don dey online. You no know. You go go. Wait, see. Oh boy. Come on, omo, you know say California, they go dey online by now. The clients now. They can deal, they can deal. They go dey, they wan dey sleep. But Oba, you know wetin make that boy to am now? I don't know. That boy just run like say one two one thing. You know the boy? I no know. I just like one stupid man make dey try me. Okay. I just freestyle am one place. You know what, if you go see am for road. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Omo, that boy talk. Wetin he talk? You know wetin he talk? Tell us, tell us. The boy beat me finish, I dey explain. Jesus! He beat me finish, me, I dey explain. What? He beat me finish, I dey explain. I dey leave me. Eh, omo, wait, wait. Ah, where you dey go now? Omo, e get one bobo wey wear light blue and one jogger, see am. Oh, that boy wey beat me finish, me. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Idiot bastard. You're not.